Tusun ih thupi ka tarmi kha nun diriamtertu nun, nun diriamtertu nun timi te kha tusun ih thupi van sirhsan dingah ka duhmi a si. Baibal sirhsan ah Baibal kan rak khenmi Sam a tumpi 37, siarnak 1 ihsin 4 tiang kha hmasa Ca Thianghlim ka run siar ta pei. Sam a tumpi 37, a fate 1 ihsin 4 tiang. Mi ṭha lo an um ruangah donhar in um hlah. Sualnak a tuahtu pawl kha va daw hlah. Annih cu hrampi ro bangin an hlo ding ih hramkung vuai bangin an thi ta ding. Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw. Cuticun hi ram sungah himdam tein na um ding. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Cathiang kan siarmi Pathian nih kan zate hrangah a tharin thlaw in suahsak hram seh. Amen. Mi Baibal Sam 37 hi Baibal bung cang lar zet, nun mi cawm zettu, thazaang kan ngah zetmi le saya tampi nih an sim an rel, an phuan reromi a si ih, tuikum sung rori khal ah inah pulpit par khalin pastor pakhat nih a run sim zomi Baibal bung cang a si, cang 1 ihsin cang 6 tiang lai in rak hlawm zo ih, nan tuiṭum ah caan ka co ihsi hin sim ding le rel ding tete hi ka thinlung ah an ra suak hnuaihni ih, hi thu te hin i neh bik thotho ih, kei khal hi thu kha tuisun ih run rel ka tum duhmi a si ih, cule ti zo bangin mi tampi ih simmi le relmi kan ngai zomi khal a um ih, tuisun kha kei khal hi thu sung ihsin thil tampi run rel dan ding, run kawl dan ding ummi lak sung ihsin thil pahnih te kan van hlawm awk dingah, kan zoh dingah ka rak timlammi a si. Cumi thu thawn pehpar aw in nun diriamnak taktak, nun lungawinak taktak, nun diriamnak taktak thlen theinak, in thlen thei dingah thu pahnih te kha mi sung ihsin kan zoh ding ih, pakhat sawn ahcun kan hrial dingmi thu pakhat a si ding ih, pakhat sawn ahcun kan dawi le kan zuam dingmi thu hmangin tuisun kha Pathian thu, himi Sam number 37, 1 ihsin 4 karlak sung te ih thu pahnih te kha ka run phorh ding. A dang tampi ka rel zo bangin rel dan ding le thazaang ngahnak, mi a cawmnak zawn thu tampi rel ding ummi lak sung ihsin, hi thu sung ih, hi cang li sung ih ṭongfang pahnih te lawng kha ka run kher ding ih, cumi lawng kha tuisun ah kha kan van zoh ding. Himi ah thuhmaihruai ah hitin ka run rel hmasa duhmi cu, zumtu, ziangkim ti thei Pathian, mi bawm, mi run theitu, ziang hmuahhmuah in tuahsak theitu, in san theitu Pathian, zumtu neitu ka si kan ti aw ko nain, zumtu mi tampi kan nun di a riam thei lo. Ih donhar in, vansang in, mangbang in, lungrethei in, riahsia ninghang in, cutluk rinsan tlakmi, a cakmi Pathian kan nei kan ti cing hin, kan nun di hi a riam thei lo ih, kan lung hi a awi taktak thei lo ih, cuih kan nuntal buainak sung ihsi cun tuisun ah hin cuih diriamnak taktak cu ziangtin kan co thei ding, ziangtin kan hawl pei, ziangti ih nun cu so cu cuih diriamnak taktak le cuih lungawinak, hnangamnak taktak cu in thlentu ding thil timi te kha himi sung ihsi kan van zoh vivo dingmi thu a si. Hi leilung tlun ah hin zumtu kan nunnak ah diriamnak taktak kan neih thei lonak san bik cu ziang a si ding tiah ka rak pawl rero ih, pakhatnak ah cun Pathian nih siter le tuahter in duhmi khi thupit bik ah kan ret lo ih, kan nunsan, hi leipar ih kan nunsan, kan ṭuanvo hi kan fiang felfai lo ih, cutin kan nunsan a si lomi, kan ṭuanvo a si lomi thil le ri thil tampi kha kan buaipi ih, cu pawl sawn kha kan va thupit riangri sawn ruangah khin kan nun khi a rak buai ih, a rak cau ih, a rak der ih, cutin lungawi hnangamnak, diriamnak nei thei lo hin, ziangkim ti thei Pathian neitu ka si ti aw cing hin vansang lam in minung tampi kan um a si. Cucu thinlung ah lungawinak a um thei lo, lungawinak taktak timi hi a um thei lo. Ziang ruangah kan ti asile kan thinlung di a riam ngaingai lo. Lungawinak taktak cu thinlung di a riam cia hin va tlamtling vivo mi a si. Cathiang sung in fialmi ahcun, cat bang loin nan lungawi uh, nan lungawi ringring uh, Nan lungawi hram uh, cat loin lungawi uh, lungawi thu sim uh timi lungawi camcin ding, lungawi ringring ding hi Cathiang sung ih in fialmi, in forhmi cu a si zet nain, asinain mi tampi zumtu si cingin lungawi thei lo, lungawi thei le thei lo ah von siar aw sehla, lungawi thei hnakin lungawi thei lo hi kan tam deuh hmel ngaingai. Hrekkhat cu kan lungawi ṭheu, lungawinak tete tla kan von sar ṭheu nain kan lungawinak kan von ti tak khal khi uico ih veikhat bo hrawng ih a zam hlo thluh thei fangfang lungawinak hrawng te khi si ih rei khi daih thei lo ih a lungawi camcin ding timi tla hi cu kan von tlin lo ngaingai. Ziangahtile thinlung sungah diremnak taktak Pathian thawn kan pehzom awknak ah, Pathian kan neihnak ah, kan theihnak ah hin diremnak taktak hi kan nei lo ih pawnlang meng ih hmuh theih le thil le ri par men ah kan lungawinak le thil kha ṭhum aw menmi, sunglam ih diremnak par ih ṭhum awmi si loin hmuh theih thil le ri par men ah thluasuah kan ti ke ti, thil kan ton comi, inn le ei thu maw, sinfen thu maw, kan ton comi thil le ri par men ah cuih kan lungawinak hi kan ṭhum tikah lungawi camcin cu theih lo lawlaw, a cang le ra awi, a cang le hlo lo li, awi rero lai khalah awi lo lala ih tiin kan nun kha lungawinak ngaingai khi a um thei lo. Cumi cu tuihsun ah hin cuih thu thawn pehpar aw ihsin cuih lungawinak ngaingai nei thei ding ih thil thupi mi nun diremtertu thil tete kha kan von zoh ding ih cumi sungah ka thu ka von kan deuh vivo ding. Hmasa ahcun cuih lungawinak, lungawi camcin thei nun, cuih thinlung diremnak, nun diremnak taktak cu kan neih kan co theinak ding hrangah tiin himi Saam 37 sung ih ṭongfang pahnih te lawng tuihsun kha ka thur ding ih thil dang kha cu ka von tan hrih deuh ding ih himi sungah a pakhatnak ahcun ka lo sawm duh haimi cu ziang a si ka ti si le donharnak kha kan hrial ding, kan bansan ding, kan hlon ding timi te hi tuihsun ah nun diremnak kan neih theinak ding hrangah donharnak kan hrial ding, kan bansan ding, kan tan ding, kan hlon ding timi hi a pakhatnak te ka van rel duhmi a si. Hitawk ah 37 cang 1nak khalah mi ṭha lo an um ruangah donhar in um hlah uh ti kha Cathiang sungah in hmu, kan hmuhmi a si. Pathian in mizumtu a mi le a fate pawl, amah biatu pawl, amah theitu pawl hi donhar ih kan um ding, donhar ih kan nun ding hi in siang lo a si. Baibal Cathiang sungah kan hmuh bangin Matthai bung 6 sunglam khalah kan siar a si le thu tampi a ngan, Filipi sunglam pawl kan zoh khal a si le ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh ti kha Cathiang sungah in simmi, a relmi kan hmuhmi a si. Matthai bung 6 sungah tla cun tam zet kha a ngan. Thaisun hrangah inn le ei thu ah, nuntu khuasaknak thu ah donhar in um hlah uh ti hi Cathiang sungah kan hmuhmi a si ruangah tuihsun caan ah nun diremnak timi, na nun diriamnak ding hrangah nun diremnak timi a tak ih na ton, ka ton, kan co theinak ding hrangah hi donharnak, kan nun ih donharnak kan neih ṭheumi pawl kha kan bansan ih kan hrial, kan hlon a ṭul a si timi te hi a thukhatnak te ah kan van zoh ta ding. Cuih donharnak timi hi ziang so a si timi te kan van zoh ta ding ih, donharnak timi cu ziang ha van khih hmuh kan ti a si le, a tawi zong ih van rel vukvi cun Pathian rinsan lonak a si ra suakmi khi a si. Kan donhar a si ahcun Pathian kan rinsan lo, Pathian hnakin thil dang beisei sawnmi, duh sawnmi kan nei. Pathian ih in hruai dan tawkah, Pathian ih in ret dan tawkah hin kan lung a kim tawk lo tinak, Pathian rinsan lo tinak kha a von sawh zetmi khi a si. Donhar hi in siang lo. Ziangte donharnak ih cun ziangmi pawl ah kan donhar ṭheu ti a si le, inn le ei thu ah tla si ding, cule sin le fen thu ah tla si ding, hnaṭuannak thu khalah a si ding ih, cun neih le siahlawn thilri thu khalah a si ding ih, cule zirthiamnak le thil phunphun ruang khalah a si ding ih, tiin thil tampi donharnak kan neihmi a um ih, cule mi ṭha lo an um ih ruangah ṭih le thlaphang ih kan um ruang ih donharnak tete pawl khal an tel ih, himi Saam 37 sungah cun cuih mi ṭha lo um ruang ih donhar kha hitawk ah khan a ron ngan ih, mi ṭha lo, mi sual, mi thah hmang, mi hrem hmang, mi kaih hmang, mi vuakvelh hmang tla maw an um ih ruangah, mi siatsuah tuahmawhtu tla an um ih ruangah maw, cutin duhduh dah, dawng dah zet ih um pawl minung an um ruangah donhar lo ding kha tawk sungah tla cu a ngan ih, asinain hmun dangdang ta thaw ka von kom ding ih, ziang thuhla hman ih donhar lo ding hi Cathiang sung ih in fialmi a si. Ziangahtile cuih donharnak cun zianghman ṭhatnak a suahpi lo ih, Matthai bung 6 32nak lam kan zoh khal a si le, Matthai bung 6 cang 27nak lam kan zoh khal a si le, donharnak ih ruangah khan kan nun, nan nunnak caan tawi tete nan sauter thei maw? Ṭongdang kan vun bet a si le, ziangso a ṭhathnemnak a um? Nan donhar ih ruangah ziangso ṭhathnemnak nan ngah? Ziangso a lo hlawkpi hai tiah Baibal Cathiang sung khalah kan hmuhmi a si. Donharnak timi khi cuih in hlawkpi hnekin ka van rel ding ih, don kan don ih har ruangah, donharnak timi kan nun ih um ṭheu ruangah, hlawknak lamlam cu van rel hlah, Pathian thawn in hlatter sinsin tu kha cuih donharnak ihsin a ra suak ve vivo. A thawk ahcun Pathian rinsan lonak zawng ihsin, Pathian hnak ih duhmi le Pathian thu hnak ih buaipimi le thupitmi kan neihnak ihsin a ra thawk ih, a ra thawh ihsin cuih donharnak sungah kan van pil vivo, kan lut vivo a si ahcun Pathian thawn in hlatter, in hlatter sinsin vivo ih cucu kan nunnak hrangah hrehum tak le vansang bei, mangbang beidong takin zumtu Pathian fa ka si ti aw cingin kan um ṭheunak cu cutin donharnak sungih kan rak luh, kan rak ciah neh awk ṭheu ruangah a si timi te kha hitawk zawn te ka van rel duh. Ziang ruangah kan donhar ṭheu kan ti a si le, mitu ah ka rel zo bangin a tlunah thuhmaihruai khalah ka run telh zo. Leitlunah hin kan nunsan kan fiang taktak lo. Pathian kan fiang taktak lo. Kan nunsan kha ziangmi a si ti kan theih lo ih hrangah kan nundan ding le Pathian ih siter in duhmi, tuahter in duhmi kha thupit ih ret kha kan thiam lo. Cuih thupit ih van ret ngaihnak cu um dah hlah. Kan nunsan rori hman kha mi tampi cu kan ruat ṭheu lo ih, hih leilung parah kei hi zumtu Pathian fate ka si ih, ziangso ka nunsan timi kha kan fiang lo, kan ruah lo tikah cun cuih nunsan kha thupi bik ah kan rel lo ih, hih leilung tlun ih kan hmuh theimi mawinak, ṭhatnak, lennak, fimnak, thiamnak, thil ti theinak pawl khan zumtu kan nun ah cu pawl cu kan hmuh ih, cu pawl cu neih ve le cu pawl cu co ve le cuih dinhmun ṭhaṭha sinak sangsang si ve kan duhnak khan kan sungah diremnak a um thei lo ih, cumi cun donharnak in thlen ih, cumi duh in, cumi buaipi in kan nun kha nikhat hnu nikhat cu lam sawn ah leitlun thilri duhnak, uarnak lamah a peng vivo ih cutin donhar in, donhar in kan buaipi le donhar in kan um a si le, donhar ding, van ruah ding, van a um sinsin ih donharnak kan neih ve te sin donhar ding thu duhmi le thil kan neihmi kan van ruahmi a tam sinsin ih kan co lomi a tam sinsin cutin donharnak, donharnak kan thleng, kan thleng ih a tawp ahcun Pathian thawn hla zet ah kha in thlen tikah zumtu Pathian fa si cing hin kan nun hi a ro ih a car ih kan hlim thei lo ih Cathiang sungih in sim, in fial, in forh bangin lungawinak timi hi kan nun ah a thleng thei lo. Cucu ziang ruangah si kan ti si le donharnak kan neih ṭheu ruangah a si. Kan donharnak san cu tiah tawi zong ka run rel ding. A sau zong ka van luh ve awk si le a sau pang ding ih kan donharnak san cu fiang zet kan theih dingah Pathian ih siter in duhmi, tuahter in duhmi hi kan fiang felfai lo, thupi bik ah kan rel lo. Pathian ih in retnak le Pathian ih in siternak tawk kan dinhmun cio parah hin kan lung a kim lo. Cu hnakin leitlun mawinak, lennak, ṭhatnak, hlawn thilri tla si ke. Kan beisei sawn ih, kan hahiau sawn ih, kan duh sawn ih ruangah Pathian ih hruai dan ih hnakin cuih leitlun thilri sawn kha kan buaipi ṭheu ruangah, thupi sawn ih kan von ret ṭheu ruangah cuih donharnak cun kan nun ah hin in luhcilh ṭheu a si timi te hi hmaisa ah pakhatnak ka von rel duh. Curuangah tu ah hin na donhar a si le, donharnak na nei a si le, a pakhatnak in na feng awk dingmi ah ka feng awk ding ka duhmi cu, aw, kei hi zumtu ka si nain Pathian ka rinsan lo, Pathian hnakin duh sawnmi le thupit sawnmi le buaipi sawnmi ka nei ual ti hi kanmah le kanmah kan theih awk vok ve ding kha ka duh zet. Kan nun ah donharnak, thinharnak a um a thleng a si ahcun Pathian hnak ih rinsanmi, Pathian hnak ih thupitmi, Pathian hnak ih buaipi sawnmi kan nei ual ziang si ti kan zoh awk ih kan tansan lohli, cuih donharnak ihsin kan ra pawt suak lohli ding kha tuihsun caan ah hin ka von sawm awk duh ngaingaimi a si. Pathian ih siter in tummi, in duhmi thupi bik ah ret thiam bang sehla, ngaingai tein Pathian ih hi leilung tlun ah hin himi zawn ah ka thu hi ka von kat deuh ding ih ka von kil phah ding ih, ziang ruangah kan donhar ṭheu kan ti si le, mi tampi kan mangbang ṭheu. Pathian hi thudik thuhmaan duhtu Pathian a si kan ti. Cule ziang hmuahhmuah pan ih thuneitu, amah ih siannak tel loin, a remtinak tel loin thil zianghman a cang lo ti pawl hi kan theih dan le kan lak dan hi a hnok zet ṭheu. Cutikah miṭhalo pawl ih thil an tuahmi, an hnaṭuan cangvaihnak pawl ah an lam a tluang, neihnunnak lamah sum le pai zawngin sum lut an nei ṭha, an hlawhtling kan hmuh tikah khi a tawpnak khal khi, oh, annih sung cu Pathian ih lungkimnak ti vek tiang khi kan va siarsak thluh. Himi zawn ah hin ka thu malte ka von kan deuh ding ih, pakhat ka von rel duhmi cu Pathian ih lungkimnak timi te hi tawiten himi sungah ka von telh duh. Ziangahtile kan theihthiam theinak ding te kha ka von duh zet ruangah Pathian ih lungkimpinak tel loin a ti tikah cuih mi ṭha lo misual pawl ih an thil tuahmi khal Pathian a lungkim ih hlawhtlinnak a pe, an lam a tluang ti kha a rel duhmi a si lo. Minung hi zozo khal Pathian nih duhhril theinak in pe ih kan duh duh ih nun theinak hi zokhal pek kan si thluh. Cucu sersiam thok ihsi khalin Evi le Adam hnen rak pekmi khal a si. Cuti minung hi kan zaten Pathian nih duh duh ih nun theinak hi in khun hluat thluh. Na duh duh na nung thei. Tu ṭhimnak ah, cucu ka tahṭhimnak ka von fiang. Ka duh ahcun hi pulpit hi ka cum thei, ka duh le ka cum lo thei. Cuti cuvek dinhmun in Pathian ih mi zozo khal kan duhduh tuah in, kan duhduh ṭuan in cangvai thei ding hi in lungkimpimi a si cia timi kha ka run rel duh. A ṭuan va hlawhtlinnak lam si loin, ziangtin, ziang hmuahhmuah, na thu thu, ka thu thu ih kan tuah thei ding le kan hril thei ding le kan cangvaih thei ding hi Pathian ih zozo minung khal in lungkimpimi a si. Cuih lungkimnak ih, Pathian lungkimnak tel ih cuti nung thei kha kan si thluh. Na duh le fi na fir thei, na duh le mi tla na that thei. Asinain mi tampi cu cuih, cumi hnak khan culam ih Pathian nih mi bulpak hnenah duhhril theinak le duhduh ih nun theinak in pe, in lungkimpi ti hnak hman khan an va ṭuan rahsuah le an thil don comi sawn riangri lawng kha Pathian ih lungkimpinak tel ih co le ngah le lamtluang thluh tiang kan van ruah tikah cumi khan kan nunnak kha tampi in buaiter. Cucu Pathian nih mi hmuahhmuah hnenah ziang hmuahhmuah tuah theinak in pe. Asinain catiang khalah kan siar rero, kan sal rero mi cuih duhduh ih nun theinak, duhduh ih cangvaih theinak in pe ih a netnak ahcun Cathiang in simmi cu tuah bangin, nun bangin thuṭhen kha ra um lai ding timi kha kan ruahter ringring a ṭul. Hi leilung parah a si, kannih cu si loin culam kha von tan deuh in thil pakhat kan tuah, thuṭhimnak ah sivai ṭha lo tla maw, a phunphun in sumdawnnak tla kan tuah ih, an tuah ih, cule khai an va lamtluannak khi Pathian ih lungkimpinak tel tiang khi mi tampi kan von pom ṭheu kha vek si lo. Khami tuah thei dingin Pathian nih zokhal in on thluh. Khai an hlawhtlinnak le thil kha Pathian nih lam a hruai, Pathian nih tluannak a pe hai ti va pompi ṭheh ding kha a si lo. Cuti ih tuah thei ding khin Pathian nih zozo khal duhhril theinak, nun zalennak kha an pe thluh. Asinain himi zawn ah cumi ka von rel duhsannak cu, asinain zumtu nang le kei khal hi cuih duhhril theinak, cuvekin duhduh ih nun theinak, cuvekin duhduh ih thil le ri hawl theinak, lakluh theinak, thil ṭha lo khal tuah theinak, ṭuan theinak khal kannih zozo khal ka ti ruangah kannih zumtu khal kan tel, kan si thluh, in pe thluh. Asinain kannih zumtu ih danglamnak cu cuih duhhril theinak kan neihmi, cuih duhduh ih nun theinak kan neihmi kha hmang loin amah Pathian duhnak sawn thlun ih amah Pathian duhdan sawn ih nung ding kan sinak kha cucu zumtu le zum lotu ih kan danglamnak kha a si. Zumtu cun cuih duhduh ih duhduh hril thei kan sinak kha sin hmang loin amah sal dinhmun in, amah kha bawi dinhmun ah re tahratin kannih cu kanmah ih thu duhnak, tisa duhnak, hiarhalnak kha tansan tahratin cutiin amah ih duhnak sawn rori, amah ih kan nun ah a tumtahmi le siter in duhmi le kan nundan ding ih in tumtahsakmi, in hrilnak san, in kawhnak san, in runnak san vekte ih, in sersiamnak san vekte ih kan nun ding kha zumtu nang le kei kan nunnak ah hin thupi bik cu a si. Himi zawn ah ka von kai ko hrih ding, peng nawn in ka vong feh hrih ding ih. Tusun ah hin ka lo sawm duh haimi tawk zong pakhat a um. Zumtupi lak khalah tu ah a phunphun a si. Kanmah kan kawhhran lakah tla si ding, kan fellowship lak khalah si ding ih a rak ngai rak thlirtu kan zate cio ah hin kanmah kawhhran sung lala khalah thil ṭha lo, thil sual tuah ih hlawhtling kan theihmi tla um thotho ko ding. Kawlram lam um lai hni khat ah tla cu a theih um aw hnuai hni ih hitawk lam hi cu sumdawng in thil ṭha lo a khaw le maw von tuah ciamconak tla hi a va rem lo tikah mi tampi kan mangbang hrihmi cu, cu zumlotu lam kha cu van ret ṭhat hrih. Annih lam kha cu zumlotu an va si hen. Zumtu lakah hin kan nun hi a vaivuan in a buaiter ringringmi thu pakhat a um. Cu ziang a si kan ti si le, zumtu cu an si ve tho nain thil ṭha lo an tuah ih hlawhtlingmi minung tampi an um. Zumtu cu ti aw ve tho nain thil ṭha lo, thil sual ral tuah in sumdawng maw, thil Leitlun thilri ka ti ke, leitlun lennak, nomnak, a phunphun hawl ih hlawhtling mi tampi an um. Cumi khin mi tampi kan nunnak annih tla zumtu an si, cuti an tuah ih an lam a tluang, Pathian nih a hrem hai lo, Pathian nih a vua hai lo ti phun khin kan nun khi rak hnaihnok ih kan dawt ih, khai kan dawtnak kha cun von tuah ve le, von ti ve le, von si ve ding in von duhter ci, khami sin donharnak kha ra suak ci. Zumtu lakah hitin ka rel ding. Zumtu te aw lakah cuvek thil ṭha lo, thil sual tuah rero cingin hlawhtling lamtluang mi tampi an um, ziangruangah Pathian nih a hrem lo tiin kan rak thik hai ih kan rak daw hai. Tuihsun ah ka von rel duhmi cu a tawi zong ka von kat ding ih, zumtu lak ih cuvek tuah an va um khal asile, a pakhatnak ka rel duhmi cu Laimi lawng si lo, leilung tlun pumhuap ah zumtu te aw lakah hin nun tak ih Pathian pehzom ngaingai lo, kaa men ih zumtu te aw hi kan tam tuk timi hi tuihsun ah na theih feng ding hi ka lo sawm duh ngaingai. Kaa men ih zumtu te aw, Khristian biaknak sungah ra khawm ve, ra um ve nain nun tak ih Pathian nei ngaingai lo, Jesuh Khrih nei ngaingai lo, duhduh leitlun nomnak, sinak, duhduh cen thei, duhduh tuah, duhduh tham, mi tampi kaa men ih zumtu, hna men fangfang ih Pathian Jesuh ti thei fangfang, kaa men ih zumtu, zumtu deu kan tam tuk a si timi hi zumtu kan lak khalah pakhat le pakhat kan ralrin thiam ding a thupi zet. Cumi kan theih fiang asile, cumi kan kaih ngah asile, ziangha a rak ṭhathnempi ding kan ti asile, mi nun le kan nun tah kha kan suh thiam ding. Tu cu si loin kan mi nun thawn kan nun hi kan tah awk tikah annih tla zumtu an si thotho ih, cuvek thil le ri, thil ṭha lo an tuah ih, an hlawh a tling ih, kannih kan tuah lo ih hitin kan farah ih, tiin mi nun le kan nun le mi sinak le kan sinak vek hi kan rak tah, kan rak ti ciamco tikah khin kan nunnak ah ti ve caknak, thil ṭha lo tuah ve caknak, hiarhalnak, duhnak, hahiaunak a suahter ih cutiin donhar nene in, lungrethei in, vansang in kan talbuai ṭheu. Zumtupi lak khalah, na zumtupi lak khalah, zumtu te aw lak khalah hin kaa men lawng ih Pathian zumtu, Pathian ih theih lomi Jesuh Khrih nih Bawipa, Bawipa tiah i kotu hmuahhmuah in vancung ah an thleng tlaw a ti bangin, kaa men ruang ih Bawipa, Bawipa ti Jesuh Khrih ih a theih lomi, Pathian ih a cohlan lomi zumtu, zumtu deu kan tam tuk lawmmam a si timi te tla kha kan theihthiam awk a ṭul. Kan theih asile thil ṭha lo an va tuah kan hmuh tikah, aw, annih innsang cu zumtu kan si an ti aw nain hi an nundan te cu leitlun thilri sawn cu an thupi sawn, an buaipi sawn ti kha kan theithiam ding ih, cuih dawtnak le hahiaunak anmah bangtuk si ve kan caknak lak sungin in hum ding ih, donharnak sung ihsin khi kan luat thei ding. Hi voikhat ah Facebook sung comment mi pakhat te ka siar ih, himi ka thinlung ah duk a rong suak luk dih ka van rel ta ding ih, Khristian biaknak hi ziang ka ti ke, Khristian biaknak cu biaknak a si lo, sakhua biaknak a si lo ti ih, sumdawnnak pakhat fangfang men a si ti kha comment tu pakhat nih a comment mi ka hmu ih ka thin i tham ngaingai. Ziangahtile hnaṭuannak ah hmun pakhat ah na Sansolin ah Nepal pa thawn kan ṭuan tlang ih i suhmi cu, nannih Khristian pawl hmuah ih pastor hrawng kan khua lamah tla malte Khristian an kan Nepal lamah maw an um ih, kum hnih kum thum an ṭuan cun an pastor pawl, an saya pawl an lian dut do ih, hi sumdawnnak maw si tiin i rak ti dah thawn cuih thusuhnak te khi kan nunnak ah khin nasa takin ei van tuai tam tu a um. Ih ka rel duhmi cu, lennak, hi leilung tlun ih len, fim, thiam, theih, ṭhanso timi hi Pathian nih nang le kei zumtu kan nun ih a tumtah bikmi le a thupit bikmi kha a si lo. Himi zawnah ka van rel duhmi cu kannih Laimi cu ti sehla a tampi, a tlangpi thu in dinhmun sang kan neih ve tein biaknak lam thawn pehpar maw lenglam si loin sinak sang pakhat kan co ve tein len dut do, ṭhanso dut do si kan tum, a minung tampi kan tummi. Ih khalam kha cu sau tak ka van lut lo ding, ka van luh le a vong sau vivo ding ih ka rel duhmi cu kan nunsan hi, hi leilung par ih hlawhtlin, hi leilung par ih mifim bik si, mithiam bik si, micak bik si, milian bik si a si lo ih Pathian nih kan nun ah, zumtu nang le kei kan nun ah hin tumtahmi, siter in duhmi, tuahter in duhmi nun pakhat a um. Cuih nun cu kan fiang, cuih nun cu kan kai hnget ih, cuih nun cu thupi bik ih kan ret asile, hi leilung tlun le a thil le a ri i kan hahiaumi, sinak kan duhmi pawl, dinhmun kan duhmi pawl hmuahhmuah lak sung ihsin hin cuih in don hartertu, kan don in hartertu, kan thinlung kan khurkhruahnak in buaitertu thil pawl hmuahhmuah lak sung ihsi hin kan thiar fihlim aw thei ding i cutiin kanmah le kan nun tawkte cio ah Pathian ih in retnak le Pathian ih in siternak dinhmun zawn cio cio ah hin kan di a riam thei ding a si timi te hi hitawkah thukhatnak zawn sung ih donharnak sungah ka run rel ta duhmi a si. I zumlotu, mi ṭhalo, mi sualral an um ruangah donhar in um hlah, tiah hitawk sung a von ngan i a cang hnihnak i a nganmi ah cun annih cu hrampi ro bangin an hlo ding i hramkung vuai bangin an thi ta ding ti hi a va tel. Hitawkah zumtu kan nunnak le zumlotu, mi ṭhalo, mi sualral pawl ih nunnak, leilung par ih hlawhtlinnak le leilung par ih an sinak dinhmun hrawng lawng kan thlirsak, kan zohsak a si ahcun dawttlak zet cu a si ko. Dawttlak ngaingai a si ko. Asinain kan ruah tel ringring dingmi cu mi ṭhalo, mi sual, mi ral kan hmuh tikah hi leilung par ih an hlawhtlinnak, an lennak, an thil ti theinak, an sualralnak pawl parah ṭih le thlaphang in a daw in donhar in um loin lehhnu ih kan ton dingmi tiang khi von khaikhin awk tel kan thiam ringring tla khi a ṭul. Annih cu tikcu rei hlanah hramkung ro bangin, hrampi ro bangin an vuai ding, an thi ta ding, tiah Cathiang sungah kan hmu. Lehhnu ih kan thlennak ding le kan umnak ding hrimhrim tla kha kannih zumtu le hi zumlotu, Pathian ṭihzah lotu, mi sualral pawl ih thlennak ding hrimhrim khal khi a bang aw lo. Hi leilung par khalah kan nunsan khal a bang aw lo. Annih leitlung tlun ih minung zumlotu pawl hmuahhmuah kan zate in zumtu khal telin Pathian ih duhduh tuah theinak, ti theinak in pek a ti zo. Kan si thluh. Asinain zumtu hi leilung par ih kan nunsan khal siseh, a bang aw lo. Annih cu cuih zalennak cu an ta a si. Kannih zumtu cu cuih zalennak cu si nawn loin cuih kanmah ih duh hril theinak, kanmah ih tisa duhnak, kanmah ih tuah thei cangvaih theinak, kan thil ti theinak tanta tahratin Pathian ih duhnak sawn, Pathian ih duhmi sawn tuah ih Pathian lungawi zawng ih nun ta rori kha hi leilung par ih kan nunsan khal a si ih cule kan thih hnu ih tikcu rei hlan ih kan ton dingmi thihnak thawn pehpar cuih thih hnu ih kan thlennak ding hmun, kan umnak ding hmun, kan covo khal kha a bang aw lo. Annih cu hrampi ro bangin an vuai ta ding. Hmun dangdang pawl kan von zoh asile kumkhua hremhmun hell mei sungah ṭap le hacang rial in an thleng an tuar leh ding timi lam zawng sawn kan von ruahsak thiam asile cu an nun kha daw loin, an nun ah buai loin, anmah kha zaangfah le zawnruah sawn khin an hrangah duhdawtnak thinlung hman pu sawn le keng sawn khin kan von lainat sawn ding ih cuih duhdawtnak le lainatnak thinlung kan thinlung sungah kan put ih kan ken a si ahcun cuih donharnak ihsi cun tampi kan nun kha a rak luatsuak ding a si. Himi zawnah duhhril theinak timi ka von rel sungah pakhatte si ka thinlung ah vong tang zet. Zumtu kan si hnuah hin, Pathian fa kan si hnuah hin thil sual a phunphun kan tuah thei thotho. Pathian nih amah kan zum vete, amah kan cohlan veten kan tisa duhnak hiarhal cahnak kha in hlonsak cuang lo, in thahsak cuang lo. Asinain kannih cu, "Aw, Bawipa i rundamtu na ta," kan ti awk zo ruangah khai kan thil ti theinak, kan duhhril theinak kha hmang loin amah ih duhdan, amah ih thu in tumtahmi, kan nun ah siter le tuahter in duhmi sawn thupit ih nun ding kha a si ih, himi zawnah zumtu si hnu khalin peng thei, tuah thei, cangvai thei kan um. Cu pawl cu an va um pang khal asile, zumtu Pathian mi fa taktak si cing khalin thil ṭha lo tuah, thil sualral tuah an va um pang khal si, cu pawl cu Pathian ih ṭuanvo, Pathian ih nun sim ding le Pathian ih thu a ṭhen leh ding kha Pathian ih ṭuanvo a si. Kannih ih va buaipi ding a si lo ih, kannih cu duhhril theinak kan neihmi kha Pathian ih duhmi sawn, Pathian ih thupi in retsakmi, Pathian ih siter le tuahter in duhmi sawn kha thupi sawn ah reh ih, kanmah ih duhhril theinak tansan tahrat ih, Pathian in sal bangin in uk lo ih, ziang ka ti ke, kan dung khalah mi hrinsalnak thu ka rel, ka sermon ṭum khalah malte ka rak telh zo ih, Pathian in in tlen, in kawh, in run tikah hin amah ih sal si dingah kha runmi kan si lo ih, cule power, yang, thuneihnak kan parah khan duhhril theinak nei nawn lo, amah ih duh dan dan ih nung ding lawng khalin kan minung kan sinak in thleng danglam cuang lo ih duhhril theinak nei ih nung lai khal kan si thotho. Cumi lakah mi zumtu minung tampi, thil sual tuah in, thil sualral tuah in an nung, an tlang an va um pang khal asile, khami ruangah kan thin har hlah seh, kan don har hlah seh, in mangbangter hlah seh. Annih sawn kha cu Pathian nih thuṭhennak, Pathian ih nunsimnak le Pathian ih simzia an tong ding timi te kha malte tawite ka von bet ta duh ih, himi sungah a thukhatnak cu ka von khaikhawm ding ih, Atu kannak sungah cun donharnak timi kan hrial theinak ding hrangah a thupi tukmi cu Pathian rinsan ta rori in, Pathian ih siter in duhmi, Pathian ih tuahter in duhmi, Pathian ih in hrilnak san, Pathian ih in kawhnak san, in tlennak san kha thupi bikah ret in, cuih Pathian ih duhnak le cuih Pathian ih kan nunah a tumtahmi sawn kha thupi bikah ret, cumi ta rori tlamtlinter kan zuam a si ahcun, hi donharnak sung si kan luat ding. Leitlun lennak, leitlun fimnak, thiamnak, thil le ri, tui kan neih lomi thil a daw in midang ih neih le midang ih hlawhtlinnak pawl va hiau in kan um a si ahcun, Pathian ih in hruai dan tawkah, Pathian ih in ret dan tawkah hin kan lung a kim thei lo ding ih, kan di a riam thei lo ding ih, cutin thil dang beiseimi le thil dang a hiaumi nei in kan nun kha donhar in a ṭum, a ṭum, a ṭum a ding ih Pathian thawn hlapi ah in thlen thei ih cutin lungawinak nei lo, hnangamnak nei lo in zumtu Pathian fa ti aw cing hin kan nun hi a rocar ding ih harsa tuk in kan um caan kan hmang pang ding timi te kha thukhannak te ah ka von rel ta ding ih, a thunihnak thawn ka von rel thluh hnuah ka von khaikhawm sal leh ding ih, a thunihnak sungah cun tuisun ah cang 3nak, cang 4nak sung te ka von zoh ding ih, himi sungah thufang, ṭongfang pakhat lawng kha ka von thur thotho ding ih, thu pakhat te lawng kha. Himi sung ih cang 4nak sungah kan hmuh bangin, a thunihnak ah lungawi diriamnak taktak, diriamnak nun taktak kan nun ih um theinak ding hrangah, lungawinak taktak kan neih, kan co theinak ding hrangah ziangha a pakhatnak ah cun donharnak kan hrial ding ti kha a si. A pahnihnak ih ka rel duhmi ti a si le, lungthlitum co kha kan zuam dingmi a si. Lungthlitum co ding tiangin kan lungthlitum, kan thinlung thlite, kan duhmi, kan tummi tiang co ngah ding tiang ih nun kha kan zuam ding kha ka lo sawm duh haimi a si. Minung hi zozo khal kan duhmi cu lungawi kha si thluh. Hi leilung par ih kan nun sungah nunnom le lungawi, nuam zet ih nun, cun lungawi hliarli ringring kha cu kan duh bikmi le kan buaipi bikmi a si ko. Lungawinak timi hi ziangtin kan ngah, khuitawk in a ra kan ti a si le, lungawinak timi cu kan thil duhmi, kan ṭuannak zawn ah hlawhtlinnak kan co, kan duhmi kan ngah, kan beiseimi thil pawl kha a takin kan co ngah, kan hlawhtling suak caan tete tikah khin kan lungawinak khi a ra thleng ṭheu. Lungawinak timi kan nun a ra um ṭheu. Himi zawn ah lungthlitum co timi a vong danglam hleicetnak cu, lungthlitum co timi cun ziangha thil dang cuih lungawinak ih phen ah a run kentelmi kan ti a si le, lungthlitum timi te kan von co khi cun lungawi ih hlei ah diriam setsetnak tiang, diriam curconak tiang kha a run thlen thei a si. Lungthlitum timi kan co tikah, lungthlitum timi cu ziang a si? Lungthlitum timi cu midang hnenah tu ṭhimnak ah kan thil tampi zong ah cun kan duhmi le kan heimi le kan ṭulmi tete pawl khi mi kan ruah sian tawk a um. Asinan lungthlitum timi cu ziang a si kan ti si? Midang va ruah dingah remcang lo, midang hman va ruah ngam lo khop ih kan thinlung kil te ih kan beiseimi, kan duhmi thil khi a rel duhsanmi a si. Cuih lungthlitum kan midang hman kan sim ngam, kan ruah ngam lo, kan nupi, kan pasal tak ngial hman kan sim ruah sian lomi, ngam lomi thu, kan duhmi thil pakhatkhat, kan thinlung sung te ih kan paimi khi lungthlitum ti a rel duhsanmi cu a si. Cumi tak cia cu a tak ih kan co tikah ziangha a ra thleng kan ti si le, mitu ka rel zo bangin lungawi ti men lawng si loin di khi a riam ih cumi cun rei sin kha ziang ka ti ke, lung a awiter ih hna a ngamter ih nunah khan diriamnak kha a run thlen khi a si. Lungthlitum co timi hi kan zuam ding. Himi zawn ah cuih lungthlitum co thei ding cun ziangso kan tuah ding? Cuih lungthlitum co thei ding cun ziangtin kan ti ding ti a si le, hmaisabik ah kan lungthlitum tiang in theihsaktu, kan lungthlitum tiang in theihpitu, kan thinlung khurkhuaruahnak hmuahhmuah khal thei thluhtu hi Pathian a si ti hmaisabik ah kan fiang hmaisabik a ṭul. Pathian cun kan thinlung thlitum, kan thinlung sungih kan ruahmi thu tereuh tiang, thu ṭha lo khal siseh, thu ṭha khal siseh, kan thinlung sungih ruahmi thu tiang Pathian cun in theihsak. Cumi kha pakhatnak kan fiang a ṭul. A pahnihnak ah, cuih Pathian cun cumi kan thinlung sungih a ummi, kan ruahmi thu in theihsak, in theihpi ti men lawng si loin in pe theitu Pathian a si timi kha kan nunnak ah kan von fian cutci ding kha a thupi zet. Lungthlitum co timi hin nun di hi a remter ngaingai. Cuih kan lungthlitum cu khuitawk hmun ah kan co thei ti a si le, Pathian in cuih kan lungthlitum hmuahhmuah cu in theihsak thluh ih, anih cun cuih kan thinlung khurkhur ah kan lungthlitum tete kan beiseimi, kan ṭul kan sammi hmuahhmuah khal kha anih cun in pe thei, a ti famkim thei a si timi hi a pakhatnak te ah lungthlitum conak ding hrangah kan von kaihhngat a ṭul. Cu a si ruangah cuih kan lungthlitum khal kan ṭul sammi pawl hmuahhmuah thei thluhtu, in pe theitu Pathian cu kan rinsan taktak, kan duhdawt taktak, kan thlun taktak le a duhdan vek ih kan nun taktak kha a ṭul ngaingai. Cuih lungthlitum co dingah ziangtin kan tuah pei timi kha hitawk sungah sau deuh in ka von rel ding ih, hitawk sungah Saam 37, 3, 4nak ah, Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw, cuticun hi ram sungah himdam tein na um ding. Bawipa na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Amah hnen ih kan hawl lawnglawng ah cuih lungthlitum cu kan co ding kha a si. Ziangtin kan hawl pei? Cang 3nak ah, Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw, a uknak ram sungah um ringring aw, ti tla in Bible verse dang tete ah cu a ngan. Cang 3nak ah a phi cu hon suah. Bawipa rinsan ih thil ṭha tuah, amah ih uknak ram sungah a duh, a thusung ih um tlan, Bawipa amah lungawinak hawl timi kha cuih lungthlitum, kan thinlung thli te khal ih kan duhmi, kan beiseimi, kan hahiaumi tete pawl a tak ih kan ngahsuah theinak hrampi cu a si. Tuah zozo khal siseh, lungthlitum te hi kan nei cio ko ding. Cuih na lungthlitum, ka lungthlitum cu a tak ih ngah co kan zuam ding ih, cumi kan co, kan ngahnak thawng ihsin nun kha di a riamter ih, lungawinak taktak kha mi a thlen. Curuangah tuihsun ah himi sungah cuih lungthlitum a tak ih a ton cotermi pawl, cuvek a tak ih a tong a cotu pawl cu zo an si kan ti a si le, hitawkah Rom 8:28 sung ta te hi ka von sirhsan thotho ding. Himi hi tuikum ah ka nunnak ah nasa tak ih Pathian thu i pawltu Bible bung cang pakhat te hi a si ve ih, hitawk sungah kan hmuhmi cu Rom 8:28 sungah thil ziangtinkim ah hin a ti, Pathian ih amah a duhdawtu le a kawhmi vek ih, a tumtahnak vek ih a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak hlirin an ṭhatnak ding hrangah khua a khang a si, lai a rel a si, lam a hruai hai a si, a bawm hai a si, a run hai a si, a thluasuah hai a si timi kha hi Cathiang sung te ah thil ziangtinkim ah an hrang ṭhatnak ding ih Pathian ih a bawmmi le a runmi pawl, an ṭulsammi tintian ah Pathian ih a theihpimi le a thluasuahmi pawl kan hmuh theimi a um. Himi sungah cuih thil ziangtinkim timi sungah cun inn ei thu khal a tel, sin le fen thu khal a tel, hnaṭuannak thu khal a tel, mitu ka relmi kan lungthlitum tiang khal in a tel. Kan thinlung sung ih kan saduhthahmi kan lungthlitum tiang khal in a tel. Cumi pawl cu zo pawl nih an co, zo pawl hnenah Pathian nih a pek kan ti a si le, khai thu sung ih kan hmuhmi cu amah a duhdawtu ti kha a si. Hinah Rom 8:8 kha ka von siar ding ih a Bible in. Rom 8, a fate 8 sungah thil ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si ti kan thei. A duhdawtu pawl, Pathian duhdawt, amah duhdawtu pawl a ti pakhatnak ah, a pahnihnak ah cun a tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah a ti. A duhdawtu pakhat ka van rel ta ding. Pathian duhdawt ti cu ziang a si? Pathian duhdawt ti cu Johan cakuat sunglam khal ih kan hmuh bangin a thu thlun, a thu thlun, a thu pek thlun, a thu vek ih nun kha Pathian duhdawt ti Cathiang sungih a relmi cu a si. Cuti vekin amah a thuthluntu, amah a duhdawttu pawl cu si Pathian nih thil ziangtinkim ah, ziangtinkim ah an hrang ṭha bik ih lai a relsakmi, rem a ruahsakmi timi te kha cutawk sungah pakhat te kan hmuhmi a si. A pahnihnak ah cun tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah, mitu ah thukhatnak sungah ka rel zo, kha ka von khek deuh ih, a tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah a ti. Ziangmi tumtah in so Pathian in kawh, ziangmi beisei in, ziangmi duhsannak nei in so in hril, in tlen, in run. Minung cu Pathian nih a sersiam thawk rengreng ihsin amah ta, amah hrang, amah thawn pawlkom aw dingah ti kha a tumtahmi cu a si ih, asinain sual ih ruangah kan tlusia. Cuih tluksiatnak, misual, mi ṭhalo, mithi, thihnak, kumkhua thihnak, hremnak a tong a tuar ding dinhmun kan si lai ah, kanmah te luat pawtsuaknak, talnak ding, nunnak lam ih feh theinak, kirsal theinak zianghman, zianghman kan neih lo lai, misual thi ding men, khihmi, hrenmi men kan sinak dinhmun ihsin duhdawtnak ruangah Fapa Jesuh Khrih hmangin in rong ken ih in rong hril sal thotho, a fa ah in rong tuah sal thotho. Cucu ziang hrangah si pei, ziang so a tumtah thotho kan ti si le, tumtahnak ṭhin cuang lo Pathian nih amai hrangah si thotho. Amai duhdan le amai thuthlun le amai thawn pawlkom aw dingah le amai sunlawinak hrangah timi kha Pathian ih in hrilnak le in kawhnak san cu a si thotho. Himi hi Pathian ih kan nunah, zumtu na nun, ka nunah siter a duhmi, tuahter in duhmi le in hril, in tlen, in kawhnak san, in runnak san a si timi hi, hi a thunihnak sung ihsin nasate ih kan van feng ding ka duh zet. Leilung tlunah lian bik, fim bik, thiam bik, si bik, neinung bik, ti thei bik, pe thei bik kan si ding kha Pathian ih a tumtahmi si lo lawlaw. Nun sau zet kan nun ih, dam cak zet ih, san sau pipi kan nun dam ding khal a si lo. Jesuh Khrih rori khal kha ngaingai tein ti sehla, a san ṭhat lai lengah a si. Nunnak a pek men. Pathian sunlawinak ding hrangta rori ah, amai hrangta rori ah, amai thuthlun ih a duhnak tuah ih amah thawn cat bang lo ih pehzom awknak, pawlkom awknak nei ding kha Pathian ih nang le kei kan nunah in tumtahmi bik, in hrilnak san, in kawhnak san cu a si. Cumi cu a theifiangtu pawl cun thukhannak malte ka von kir duak ta si le, mi tu kha ka von khek deuh ruangah. Cuih nun cucu ka nunnak ah hin thupi bik a si. Cumi Pathian sunlawinak ding hrangih nun, Pathian thuthlun hi kei leilung par ih zumtu mi pakhat dinhmun ih kan nun san a si ti kan feng a si ahcun, tuih leitlun hlawn thilri, a mawinak, a ṭhatnak, kan dawtmi, kan hahiaumi, kan ṭih, kan thlaphannak pawl hmuahhmuah kha a reh sut si ding ih donharnak sung ihsin timi khan kan luat suak thei dan ding cu a si. A pahnihnak ih hi cuih lungthlitum tiang kan co suah ih diremnak taktak na hmuh, na ton, na co theinak ding hrangah cun cuih Pathian ih a lo kawhnak san, na nun ih a tumtahmi cu na tlamtlinter, ka tlamtlinter kha a ṭul a si. Cuti vekin a tumtahmi vek theifiang ih amah thawn pawlkom awknak nei ringring ih amah duh bik ih amah buaipi bik ih amah thupi bik ah ret ih amai sunlawinak ding hrangta rori ah mah le dinhmun si tawk te kan nun fingfing cio ding kha in kawhnak san a si. Cumi a fiangtu pawl, cuti a nung taktaktu pawl, amah a duhdawt taktaktu pawl, a thupek, a thu, a thlun taktaktu pawl cu si Pathian nih a tak rori in cuih an lungthlitum tiang thil ziangkim ah, ziangtinkim ah an hrang ṭhatnak dingah khua a khansak ih lam a hruaimi pawl cu. Cutin Pathian kan duh taktak. In kawhnak san vek rori in, in kawhnak san kan fiang ih cu in kawhnak san, in hril, in tlennak san vek rori ih, in sersiamnak san vek rori ih kan nung a si ahcun, kan lungthlitum tiang a direm, a famkimter ding ih cumi cun diremnak, lungawi camcin theinak nun kha kan nunah a ra dah suak ding a si. Matthai bung 6 sung khal hi himi thu von rel si le von rel lo hi a theih lo ih, ziangruangah so Pathian kha kan thupiter bik hi a ṭul kan ti a si le, anih cun kan ṭulmi hmuahhmuah hi kan sim lam a thei thluh. Minung thinlung khurkhuaruahnak tiang khal a thei thluh. Matthai bung 6 sung kan von siar vivo a si le, thaisun hrangah in ei thu ah ziang thu lam anih donhar ding kha in siang lo. Ziangahtile cumi pawl kan ṭulmi cu a thei tuk lawmmam. Hi leilung par ih in ei thu ah nuntu khuasaknak thu kan ṭulmi hmuahhmuah cu, cu hnakin kan lungawinak kha lungawi famkim a si ih diremnak taktak Pathian thawn kan pehzom awknak ah, Pathian neitu zumtu kan sinak ah hin diremnak taktak ih lungawinak taktak timi kan nun ih a um theinak ding hrangah cun in fialmi cu ziang a si kan ti si le, cuih a ram le a felnak hawl, amah thawn pehzom awknak nei, amai duhdan ih nun kha si thotho. A ram le a felnak kan hawl, amah duhdawt in a thuthlun in kan nung a si ahcun, anih cun cuih kan ṭulmi hmuahhmuah kha a thei thluh ih, minung hi ka rel ringring, minung hi kanmah te kan ṭulmi hman hi kan fiang aw ngaingai lo. Kan ṭul a si mang, himi cu kan innsang hrangah, ka hrangah a ṭha ding ti ih kan ruahmi thil hrekkhat khi kan von buaipi ih, kan von dawi ih, kan von tuah ih, tikcu rei, a rong rei, rong rei cun kan mitthli tlaktertu, kan riah ih siattertu le kan ninghan in khekkhuaitu hmanah khi an rong cangmi thil tampi a um. Kan ṭulmi ngaingai hman kanmah le kanmah te cu kan thei aw lo. Asinain Pathian cu a thei thluh. Kan ṭulmi men lawng si loin kan thinlung khur khuaruahnak tiang a thei i, a thei ti men lawng si loin a takin famkimter thei, thlawh a suah thei. Cusi ruangah kan nunnak ah pakhatnak ah Pathian hi thupi bik ah kan ret i, amah kan duhdawt bik i, amah hrangah a tumtahnak vek i, in kawhnak san vek i, in sersiamnak san vek i, hi leilung parah na nun ka nun ding hi zumtu pawl i kan nun san le kan nun dan ding hrimhrim a si. Cuti vek i a nungtu pawl cu Pathian an thinlung di a remter. Matthai bung 5 cang 6nak te ka vun siarter cih ding i, Matthai bung 5 cang 6nak ah ziangti a ngan kan ti si le, Pathian i duhnak tuah ding i a hiarhaltu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in an lungdi a riamter ding, tiah hi tawk sung te a tla cu a ngan. Ka duh ngaingai. Pathian i duhnak tuah ding a hiarhaltu pawl. Hiarhal ti ruangah kannih Laimi hi si, hiarhal fang hi kan thiam zet i, Bible i hiarhal a timi hi hiarhal i cem men kha si lo i, a tak i tuah cih, thlun cih, nun cih khi a tel thluh i, zum ti khal le kannih cu Jesuh Pathian Fapa a si, rundamtu a si ti fang hrawng i hon theih vial kha kan duh tawk men i tiin, a hrek hrawng, a hrek khat hrawng khi kan bang thluh ṭheu thil khi. Hi tawk khat ah Pathian duhnak hiarhaltu cun tuah taktak cu. Hiarhal ti ai Pathian thawn pawlkom aw, Pathian thuthlun, zumnak hngetkhoh sin vivo hi ka duh, ka hiar, ka cak ti mah le zianghman tuah dah lo i um men hi kan hmang ngaingai. Cu vek si loin hi tawk sung i hiarhal a tak i a tuah a thlun kha a von rel telmi kha a si. Cu pawl cu Pathian nih a duhnak hiarhal in Pathian i lungawinak ding ta rori ruat in nitin te a zuam i a tuah rerotu, a hiar a hal sin, amah a naih sin rerotu pawl i lungdi kha Pathian nih a riamter ding a si ti kha tawk sungah kan hmuhmi kha a si. Curuangah kan thinlung di riam dingin kan lungthlitum co ngah kan zuam ding i, cuih lungthlitum cu khuitawk hmunah kan co thei kan ti si le, Pathian hnen i kan hawl a si ahcun, amah hnenah kan hawl, a thu sungah kan nung, amah rinsan in kan nung a si ahcun, cuih kan lungthlitum cu in coter ding a si ti kha hitawkah Saam 37 sung, cang 4 sung i kan hmuhmi kha a si. Cu a si ruangah tuihsun ah hin cuih lungthlitum co ding tlak rori in Pathian hmaika ah nun hram kan bun in kan nung thok pei uh. Cuih lungthlitum, kan lungthlitum i kan duhmi tiang tlamtlinter theitu Pathian a si. Cumi a tak i a tlamtlinter a si ahcun kan di a riam setset ding i, cuih diriam setsetnak cun cat bang lo i, a parah, a hnenah lungawi theinak nunah in hruai ding i, hi leilung par kan nunah hin nun man nei, mi van ṭha bik, mi sunglawi bik ka si tiah kanmah le kanmah kha kan siar sal aw thei ding i, tu cu ziang hmuahhmuah neitu van siangpahrang fa kan ti aw nain kan nun hi kan diriam lo tuk i, donharnak in a phunphun in lungrethei in kan um tikah hi nun hi kan hlon thlang rori a ṭul. Diriamnak taktak rori kan neih, kan ton, kan co theinak ding hrangah cun Pathian thu na thlun taktak, Pathian thu ka thlun taktak, Pathian duhnak vek i na nun taktak, ka nun taktak hi a ṭul. Cuti vek kan nung taktak a si le cu amah in in bawm ding. Himi sungah ka thu hi ka von khaikhawm ding vivo in i, lungthlitum co ding cu a thu sung rori i nun, amah rori pehzom, tlaihsan, amah duhdawt, in sersiamnak san, kan nun i a tumtahnak san, in hril in kawhnak san vek rori, amai hrangah, amai duhzawng in, amai thuthlun in thinlung put ruahnak nei keng pu i nun ding kha Baibal Cathiang sungah kan hmuhmi cu ti a nungtu pawl cu amah a duhdawtu pawl, a tumtah vek i a kawhmi pawl, a thuthluntu pawl, a duhmi tuah hiarhaltu pawl, a ram le a felnak a hawltu pawl cu Pathian nih thil ziangtinkim ah, ziangkim ah hin an hrang ṭha bik in lam a hruai a bawm a si timi kha hitawk sungah thunihnak sung ka von rel duhmi a si. Donharnak kan hrial ding, donharnak kan bansan ding, donharnak cun Pathian hlat sinsinnak ah in hruai i, donhar timi cun Pathian rinsan lo kha a khi hmuh i, zumtu nang le kei Pathian fate cun Pathian rinsan i nun ding kha kan nunnak thupi bik kha a si i, Pathian rinsan ka von khaikhawm ding ka thu, thunihnak le thukhannak hi ka von peh deuh ding i, Pathian rinsan kan ti, rinsan i, Pathian hi kan rinsan ngam lo, kan rinsan thei lo ṭheu. Kan donharnak sung ihsi kan luat taktak theinak ding hrang Pathian kan rinsan taktak hi a ṭul i, lungawi hnangamnak, Kan lungthlitum tiang kan cosuah taktaknak ding hrang khalah Pathian rinsan, Pathian duhdawt taktak, Pathian thu sungih nun taktak hi a ṭul ih, himi sungah Pathian rinsan timi te lawng kha ka von sal ta ding ih, Pathian rinsan. Ziang ruangah so Pathian hi kan rinsan thei lo? Pathian neitu, Pathian fa in bawm ding, in run thei, in ti thei, in, ziang ka ti ke, in thluasuah thei, in tuahsak thei ti thei keu keu cingin ziang ruangah so Pathian hi kan rinsan thei lo kan ti asile, mitui thuhnuinak ka rel rero mi a thuthlun taktak kan daithlang ih, amah kan duhdawt taktak lo ih, in tumtahnak san, in hril in kawhnak san khal ih kan fiang taktak lo ih, kan thupit taktak lo ih, cuhnak cun leitlun thilri duh le hahiaunak sawn in kan thinlung, kan nunnak hi a buaiter ih, culam sawn ih kan tluk luh rero ruangah Pathian thunak in leitlun thilri, Pathian hnak in leilung mi pawl ih tuah le cangvaihmi thil pawl sawn kha cumi sawn ih kan va liam rero tikah hin Pathian hi kan rinsan ngam taktak lo. Himi ah a tawi zawng ka von khaikhim ding. Pathian rinsan ngam taktak ding ih thil ṭul bik khal cu ziang a si kan ti asile, a thuthlun taktak si thotho. A duhnak tuah taktak, amah duhdawt taktak kha si thotho. Ih a her aw rero ka ti ṭheu ih Pathian thu hi, Pathian hi kan hon rinsan ngam tikah Bible sung kan zoh rero khal asile, amah rinsan taktaktu pawl si Pathian nih a bawm hai taktak. Cuih lungdiremnak, thinlung diremnak, lungthlitum co kan timi khal hi, hiti sim men ngai men cun na rak thei ding, kan thei ding nain, aw, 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 kan ti ding nain, kanmah ih kan tuah taktak cuang lo ahcun kan fiang cuang lo ding. Kan von ti taktak ve lawngah, kan von thlun taktak lawngah, kan von co taktak lawngah, aw, a si ual ti kan thei fang ding. Kannih Laimi pawl a tampi, a tlangpi thu in a tam sawn ih a theih zawng lawnglawng kan thei. Kan nun ih tongtep hi, kan nung ih tongtep ding ngaingai hi kan zuam cio lo tikah, Pathian hi te naute vek ah hi kan ruat ih, Pathian hi thil a ti thei kan ti rero nain, a ti thei Bible sung ih ngankhummi hrawng fang vial lawng kha a vong si tikah, khimi khin thinlung hnangamnak le lungawinak ngaingai a thlen thei lo. Khiti ka von rel ding. Ka men in Pathian, Pathian ti salnak, hna men fang ih Pathian theihnak hin thinlung sungah hnangamnak le lungawinak ngaingai a thlen lo lawlaw. A thlen lo tikah amah rinsan ngam taktaknak khal kha um lo vivo. Kan tong taktak, kan co taktak, Pathian ṭhatnak, Pathian ih umpinak, Pathian ih kutcak hi kan hmu taktak a si ahcun, cumi cun si Pathian khi rinsan ngam ding khi mi a bawm vivo. In rinsan, in rinsanter sin vivo. Tu cu a theihnak men lawng a si tikah, kan thlacam vek maw, thil vek ah cu, a Bawipa, kan rinsan kan ti nain, thla kan von cam ṭheh cun, kanmah kan duh le ṭha kan ti dan si kan tuah thluh men. Ka rel ṭheu, zingpit tlai kan tho ih, Bawipa, tuihsun cu nangmah ka lo rinsan, ti theimi tuah theimi ka nei lo. Sun ni law, ka nun hi i kilkhawi aw, i bawm aw, i hruai aw, kan ti ih Pathian hnenah kan lan aw ṭheu ih cule sun kan va um ahcun Pathian ih von rinsan ih hnek, Pathian kan thei nawn lo lawlaw. Ih kanmah ih duhduh in kan tuah ih, kanmah ih duhduh in kan ṭong ih, Bawipa, i bawm aw, i hruai aw ti ih zingpit ih kan nun kan hlan rero mi Pathian kha kan cing mang nawn lo ih, cangvaihnak caan kan pe nawn lo lawlaw ih, kan pek lo tak cun ka rel zo bangin Pathian kha kan nunah by force ih cangvai ciamco a si lo. Kan hon kian ih, "Aw Bawipa, hi zawnte cu i run bawm aw, hi zawnte cu," kan ti thiam lawngah a ti taktaktu pawl, a rinsan taktaktu pawl parah a tak rori rintlak Pathian a sinak phuang sawk awtu Pathian a si cu. Kannih cu kan hna men theih fang, ka men ih rinsan fang kha mi tampi kan ti dan ṭheu khi a si tikah, tuihsun ah Pathian rinsan ngam taktak dingin a thu kan thlun, kan nunpi taktak, kan duhdawt taktak kha a ṭulmi a si. Cuih kan thlun taktak, amah rinsan taktaktu pawl lawng Pathian nih a takin a kutcak kha a hmuhsuahter ih, hitawk zawn malte ka von kat ta ding ih, ngaingai tein ka men ih Bawipa ti hon kotu le ka men ih thiam zetzet ih zaangfah hon dil hon ngentu pawl parah hin Pathian hin rinsan a tlak zia hi langter cupco sehla, Pathian thuthlun timi kha zianghman man a nei nawn lo ding. A thuthluntu pawl ih ziang ka ti ke, co dingmi le a thuthlun ih hlawknak timi pawl kha um nawn lo ding ih, a Pathian thu khi zianghman lo ah a cang ding. Cu a si ruangah Pathian khal a thu ih man nei in a kil fekfek. Man a neihter zet. Ziangahtile man nei biakmi thu khal si tho. Kan thlun taktak lawngah rinsan a tlak zia kha kan hmu ding ih, Cathiang sung khal kan hmuh rero bang, amah a rinsan taktaktu pawl, amah a hngauhsantu pawl, amah a hngaktu pawl, amah a hawltu pawl, a pantu pawl mualpho khal an um dah lo ih, hlawhsam khal an um dah lo ih, a bomnak, a runnak kha a takin an tong taktak, an co taktak kha a si. Curuangah tuihsun ah hin Pathian kan rinsan ngam taktaknak ding hrangah Pathian thu, Pathian duhnak thlun in, Pathian duhdawt sin in, In sersiamnak san, in tuahnak san ta rori kha si ka run non rero. Thupi bik ah ret in kan nun ding kha ka run lo sawm duh hai ngaingai si. Cuti kan nun taktak tikah, kan thlun taktak tikah, ṭulsam mamawhmi kan neih caan ah Bawipa tiin kan ko ding ih kan hon dil ngen tikah mangbangza rinsantlak thil tithei Pathian a sinak kha kan nun ah a tep ngah ding ih a fiang ding ih cuih von fengnak cun, aw, Pathian hi cuih ṭum ah khatiin ka ṭulsamnak zongah ka dil ih thla ka cam ih a tak rori in i bawm rinsan a tlak zia kha cumi sin kan von thei fiang ding ih cutin rinsan sinsin ngamnak ah in hruai ding ih kan von rinsan sinsin ngam asile rinsan a tlak zia, a maksak zia kha nasa sinsin in kan co ding ih cutin kan thinlung di kha a riam thei ding ih hih leilung parah hin Cathiang sungih in fialmi bangin, in forhmi bangin cat bang loin lungawi camcin in diriam setset in nun hi kan hmang thei ding a si. Pathian neih a manhla, Pathian hi a ṭha. Aw, Pathian ka neih hi a va sunglawi ve. Pathian neitu, Pathian theitu ka si hi a va ṭha ve tiin kan salsuak vivo thei ding ih cutin leilung parah kan hmuhmi lennak, sinak, thil ti theinak maw a phunphun, tuih kan heuhmi, tuih kan nun ah donharnak in thlentu, ningṭih thlaphannak ding thu le thil pawl hmuahhmuah khal hi bansan in hrial thiam in kei ka nunsan cu Pathian ih duhmi, Pathian thu vek ih nun, Pathian sunlawinak hrangih nun ding a si timi khal kan thei fiang ding cutiin nitinte kan nun kha caksin, caksin, caksin sang sinah a kai vivo ding ih cutiin lungawi hnangam diriamnak taktak kha hi leilung tlun kan nun sungah hin kan hmu kan co thei ding a si timi te hi tuisun caan ah hnok nawn in ka run khaikhawm ciamco duhmi kha sisehla a si. Ka tu ka run khaikhawm ding nun diriamtertu nun ka thupi kha a si bangtukin cuih nun diriamtertu nun sungah cun tuisun ih ka relmi thu pahnih ka run suahmi ah cun donharnak timi hi kan hrial a ṭul. Donharnak timi cun Pathian rinsan lo, Pathian hnakin, Pathian thu hnakin buaipimi thil kan neih ruangah thil kha ra thleng ringring a si ruangah cuih donharnak lon le hrial le tansan thei ding cun Pathian kan rinsan taktak a ṭul ih Pathian rori kan buaipi kan duh bik kha thil ṭulmi a si. Cutin Pathian kan rinsan taktak a si ahcun cuih donharnak sung ihsin kan luat vivo ding ih donharnak kan nei lo a si ah kha cun kan lung a awi ding ih kan di kha a riam ding ih a pahnihnak ah cun lungthlitum tiang co dingin kan zuam ding ih cuih lungthlitum conak cu a hnen ih kan hawl a si ahcun, a thu sung ih kan nung a si ahcun kan lungthlitum tiang a theitu, in pe theitu kha amah a si ih a thu a thluntu pawl, amah a duhdawttu pawl, a tumtahnak san vek ih a nung kerhkotu pawl, amah a thupit biktu pawl, amah ih duhmi tuah dingah a hiarhaltu, a tuah a zuam rerotu pawl ih lungdi riamtertu Pathian a si hrangah cuih lungdi riamnak cu kan lungthlitum kan von conak ihsin a ra suak ding ih cutiin hi leilung par kan nunnak ah hin diriam zetin kan nun thei ding a si. Nun diriamtertu nun timi cu Pathian rinsan, Pathian thuthlun, Pathian duh vek ih hi leilung par ih nun, Pathian ih in retnak san, Pathian ih siter in duhmi theih fiang ih cuih nun ta rori buaipi, cuih thu sungah, cuih Pathian sungih cat bang lo ih nun, amah ta rori buaipi kha leilung par kan nunnak hrangih kan nun diriamtertu hrangih kan nun dan ding thupi bik a si timi te kha tuisun caan ah Pathian thu kan sim kan lawm awk thei sunmi sisehla Pathian ih kan zate hrangah a thar in thlawn suahsak hram seh. Amen.